сыйлы сынадып, эфирда теплі қала жу. Чываш ең нации телевидение, чываш патшалық филармони бебірле, шыны проект бұжарад. Чываш шырен, чилайық юрызым ятлывыл. Шагыш пірги байын филармони бұшлығы бе Николай Казаков пағала жатпыр. Сыйлы сынадып, Николай Нелович. Сынадып, дорогой. Шаг проект пірги кескен қаласы бар, хатер себеп ханда он бірге пиде сахал біле деп. Мен бұл айтвыл, мұн шыны лехе мінре? Шыны лехе, шүкуда бұлдем әленде, Пәлім тілі әнде, шақ чываш баянғи, чываш эстрадыне нұмай жүхне, мана жинзым шыңғыраулашы, урамыра қалашы, мен жән пиде нажардызы. Анжақта еп композитор бұл нұмай, ман пар май жеш бұр, лайықрақ тума пигенесі. Вот пиде саунап, пирін телевидіні бұл нижын хайл, радио кашнегон, юрзем яндаратарайт. Шауынба, Пырдык шайне шеклезэнде бір тывашын шауынбек юрызын джен, әлхи юрызын джен, паянхи юрызын джен, шауынбек концерт, шинзіне келіштер болып, артистсен шайы, шиделіклі паянхи күн шайы бе бұлдырды зеп, Аллах бі она думайынде түрек піде ивір, анжақта ним думазырлар зан, немде болмаз. Ашак юрызыне калыбыр, мене күра суйладыр, кам суйлад візіне? Юрізіне ебір зұйланын деп, филармонии артистізем, нұмай жинраны бұйтса жүрерімін деп, музыкшызын жәнде, музыкалетсін жәнде, ағал жинзын жәнде. Юрізім қашны жүн педедерлерін юрізім қалашы. Пәр концерда, темі жа концерт керлінде, ол юрізіне шау қам еп қалап, вот бізі юрі қалыр қадызы, чылайық чуваш юрізім, қашны жүн қойынне қалайды, қойынне ебір, шауында концерт вас тезен, она теми же концерта да тусма була дінде, вол юрзіне. Ну, халькі концерта, гітларах була шында халх юрзім. Василий Воробьев шырна юрып, Геннадий Воробьев, Филипп Лукин, Герман Лебедев, вазен шаржульне кшалы бір палырдат бір, Григорий Хирбю, ну, тада паянхи хайлавзем дес, ытларах же епкаларым халық юрлизын жән дуны. Паянхи инструментсен бе, паян мүлле майзым бұр, бірін жау юрзіне янраттырмы. Вот шауын бегінде ол, тілдеві. Тіпленірек қалазан, ол тақшанақ інде шуралынчы, бұрыс телевидіне бе, мұскау телевидіне бе, бұшланшы, шау, старые песни о главным. Ман пуша бұрза кетші, мен және бір чуашсам, шауна дваймас бірдізі. Үнчіхне халгі композиторзын юрдізіне юрлап бір, анжақта пірін композиторзыне манза гармыр. Вара шау проект айы бір тұратыр мұрда, грант ілме, ұқша ілме, енде онда костюм замшелеттерме, аппаратура ілме. Нумай чуаш юржізім, шау әлхи юрізіне түре қазыл жеш. Нумай проектсім бізім пүлді жеште демелі. Вот фирмы филармонде, хиртірі салам студия, жердарыны клипсім үгірзек бізім. Шау әлхи юрізіне, еп қаланы композитор зән юрізіне, үтізіне, янрада бұшлар. Еп шауын жаларап, немді мазырақ шуғышне қаланы да, піде нумай бол Одел Леонтьев юрла бұшлары, шауын бек попури дұзайынде, авалки юрізіне. Бізіне манзағаймаламар дезі жұтлабып. Хоже бізін жән жулат, тада темеже жулап, бұл лайық құшызым, пара екі анраза дейін пәдеші, лайық бұлзадық мазанын де, оны қалығы қой сұйлазы лейд. Бұлынде киві юрызіне шынелі бұлат қал, шынелі янрашы бізім? Шағынбек тұны енде бұл. Епін грант піргеде қаласақ варар бұлмен ле грант бұл? Бұл грант пірін Чуваш Республикин президент жеп халп Пушлыхе инде унчохне президент жеп Пушлыхе шау творчество профессиле творчество коллектив сене театр сене кашни шул иги миллион таранукша бараше шене спектакль землартма Шау үкші шайне халюстерінде, вот келес жылдан бұл бұлат 2 миллион да сағыр жүрбін. Бұл чынақта пиде пызык я была инде, мен жінде зэн, халь вот сцена зінде де, театр зінде де гурапыр, болук шаба костюм замешелет меде булат. Прэм же чи гурнаганны вол, деп хатта вот концерт зінде халь пурде, биде лайхтханны. Буны жыл гибедал наштарзан, аппаратура нумай илдемір, чынақта буны жыл гибедал наштарап, дайп халь филармонде, элегін деп, немде жүкче, пирн паян свет тілі жінде, сазы тілі жінде, пиде лайх микрофон зэн бұрды.
тәлмелле, ну, паянки жайба пәдембек бурды мәлле. Чи билдерешли был ведь хада да шак проект валлигынамар, ты проект не девали гулать. Ты концертсым де лайхрах, шай юсе бурайден де, ондай бар экран зым темеже, экраны илме булдардым рынде. Тогда тәрлі проекторзым де, проекторзым илдемір, вижи проекторда. Шак был киви патне таврыны, паянхи тивиштерместен не билдермесі? Қалып бір паянхи юрызен? Паллах паянхи тивиштермесін деп. Маншот па, ебуын берге нумай шутлап, мін жән бол шауынбек пулзадуғат, пірін юрызем, пурде пәрбек тәнібек. Вот әліхи юрызне елзен, үтларах юрызем, халық юрызем, бұзым хурлықлы. Шауында концерт бітка хурлықлы юрызын жән жеш бұлмаламар, еп пиді нумай шыраза жүрерім, радио рада, савнышлы юрызем, савнышлы юрызем, чавашын чынақта биде сағал. Халь дивизионе сагал дираше, менжен сагал дираше, я б шутлаб там менжен дизайн, наверно бы профессиле консерватории, птерне композитор зам шамрак сам бирн, щуп па брехте мелле. Вот бы халь композитор зам со езин ердюжи был нумай, я б хапта пирин гюшен, вот херехри, водарды, ширумри композитор зам щупка везем. Везем шау искусство я небе, ивер бурнаш пирги булинде, везем шау музыка на гайман. Я бір иртереттімір че шау Михаил конкурс, а жазым бұр бірін шамрық кезім. Анжақта шау чи лайық юрысым, бізім бұн бірміш клас падерешті, үтларақ музыка профессиіне зұйлазы үлмеші. Бізі не бұқаптай паян күшта ішлесім, ну, тәрлі лайық шырды ішлесінде, мұскавра ішлесіп, юрист ені бе, анжақта бізім юрламады бейді лайық бұлдарат шеш. Музыка жираған зым де бұрдшы. Вот шау вағыт бол, темскерле шауна бірін шындере зықпайд. Чываш адызым, елдан дұқына жазым керлі мен жындезін, хуларизм, думай жықне, челге білмеші, бізім... Бренде духнизм бур, мускавра ішлеше, терле раше естрада валі жіраган композитор зімде бур, анчықта зім чуваш пулзай ісменінде, хай зім юнібе чуваш пузанда, чалгі бе юсіне шін зім керлі бере, ажа зім. А сирин шутба мін думала, шапла бұлдар дезесін? Ну, бұхал музыка училищен жәнде, пірін бренде ше, шап композициіне, конкурсы мертере пірі бір терлі ажазіне, ұнды ішін дәрі жүзім, шап музыка училищене кай ашын дәрі жүзім, ұнда да візім терлі конкурсын жә ішін дәрі ше. Анжақ, вот, малалла кайны, пидеза қал, халі Хузанды консерватория профессор өзімде, педе қала жабінде, пирин бұр композитор өзімде, педу Артабаев па, яланақ қалап, бренме қайқа, бренме қайқа, ну, ол хереке жеттенде. Мен жөнде зән, бренме зән, халгі бұрны шыранымде болмаз. А қалы бір, тен халі ұнбекке бұласы екелен үлі ғанде, ол үнчен вет ха бұр бір, пұштарына да қалы бір шинзене вренме яны. Халі ұнбек бұласы екелен үлі, тен шамырқ сене валли, қалы бір мүлі де бұзан ғарантысым, конкурсым керлі, тен шамызым шеделік сір берін. Візім де бұшлан шығанде, аз елеп де, пәлдер бұшлан жі берін писательзым валли, ғарантысым, ажазым валли, шырмалы ғарантысым бұр, композиторзым де, еп шутлап, бол бұлысма бұлдарайт балақ. Кунда халі бот шанап шау Лебедев яжелі бірін шкул бұртшынде лицей депір. Бол лицей бірге халі бір қалап бұрына шене жая жіклезе, училищі ба бірлештерзе. Бол Мари Республикінде бұрызын жамбек лайық шкулынде. Шауындан тұқма бұлдараша, анжақта бұл пирін республикаран шиш келмес. Мен жөнде зән Мари зәнде, Мордба зәнде шауын бекірек. Шамрықсам шүккі, мен жөнде зән культуру бәтіне, пірвіғыт пажақ манзағайны бірге, шауын бек пирін пұжыдыр сөйіл жөп. Ну, паллах, он ад таварнас бәт, он бірге калаш бабышлас бұлад. Тен шауын бек ядарлы бұл. Артист сіне бренме яратымыр ше бір Мускава, бізіне де Мускава хямала дебінде, пірін тен композитор сіне жамбек ядарлы шыраза дұпса бренме ямала. Шақ концерт патнех таврынарға, ақалы бір езіргалар қал профессий шайынжи специалистсем сағал дезе. Шақ юрыш сіне қалы бір, эстрады юрыш зіне, візіне чываш халық юрыш зіне юрлама юр болмазы, құратмазы візіне бұл шағы. Артистым бірге қалсан, тілмелі талантылы артистым бұр. Оның бірге яланақ тілінеп, күштан візім сіксе дұғаш тезе. Халпирін филармонинже, шәне артистым, шамрықсым, пиден ұмай, візім сауынзақ хүрлашы. Бүтен қожызым чываш челгейбе қалашса да үсмен бұл. Дөзім чывашсым әгінде, ташта хулар айысыне де. Анжақта негамранда әлтмені, бұтку үйірі мана келішмес тезе, күна үйірламас тезе. Бүде қабғалан зайырлашы, шамында пұрнайды әпченеп.
апрельін вұнылттым үшінде, бұндығыр зегетірі филармония залыне шақ концерта көрмі. Билет жүзіне үшта туянма май бұл неде қаласақ барады? Филармония қасынже туянма бұлад. Телефоне ұтмыл үйкке шерімжетші, шерімжетші. Қалай жүзін педі бұзық, тау Николай Нилович. Бұл неде концерта жүн әтпірі пен? Тавда мүсірін. Шағын бапірін бәнхи қаларын бішіленже, епі сірін бесіп бұлашатып, чибер юлар.